tutaramenya ikintu na kimwe kuri Yesu, hari ikintu cyari mu mitima yacu twaramukunda. Kumukorera n'umuriro kandi atabintu byinshi cyane uramenya kuri Bibiri ivyo ivyita urukundo. Imana utiyumvira igihembo na kimwe, utiyumvira merci y'umuntu n'umwe. Ikibazo si n'abantu, ikibazo ni wewe nyene. Hinduka wewe nyene hejuru ubikemura indani. Urabiza ati uyu muzi nawe uranduye, igiti ntikizosubira kunana. Ubwira uza aho nyene wumvise Imana. Ndagomba dushishikare icigwa cacu ku musi w'Imana. Abo twari kumwe twariko turabira hamwe ibijanye n'uburyo umuntu akwiye kugendana canke kubana n'inyishu yiwe canke igitangaza ciwe. Ati pastor, kubera iki yiteme? Ndamaze kubona abantu twasengeye Imana ibagirira neza, canke nabo basenze Imana ibagirira neza, inyuma yo kugirirwa neza n'Imana ntitwasubira kubabona mu ngoro y'Imana. Kubera iki? Kubera batazi ingene babana n'ivyo Imana yakoze mu buzima bwabo, kubera batazi ingene umuntu abana n'igitangaza Imana ikoze. Nibaza ko hariho n'ibitangaza bimwe bimwe bidakoreka mu buzima bw'abantu kubera ko Imana ibona ko badashobora kwihandaringa, badashobora kubitwara, batazi ingene babana n'ibintu bingana gutyo. Hariho igitangaza umuntu yakira akaca ata controle iyo atize ingene babana n'inyishu cyane igitangaza. Usanga umuntu arataye controle, ntakimenya uwo ari we, ntakimenya n'ingene yitwara, ntakimenya n'ingene, ugasanga yacitse uwundi muntu nyene. Mugabo iyo umuntu yigishijwe akamenya ati igihe Imana ikoze mu buzima bwanje, igihe Imana yugura umuryango kanaka mu buzima bwanje, niyo attitude cangira n'ubuhe buryo bwo kubaho mbandanya mbayeho, bimubera vyiza kuko acamenya ingene agenda. Ndagomba Derika sura dusomera hariya muri Luka 17 ahantu twakuye umurongo, ahantu twakuye ikiciyumviro. Haleluya. 17 umurongo wa 11 usome umanuke gushika kuri 19. Maze bari mu nzira baja i Yerusalemu, aca hagati i Samariya n'i Galilaya. Ego. Ashitse mu mihana asanganirwa n'abanyamibembe 10. Ego. Bahagarara kure. Ego. Baratabaza cane bati, Yesu mwigisha, tugirira imbabazi. Ego. Ababonye arababwira ati, nimugende mwiyereke abaherezi. Ego. Bariko baragenda barakira barahumanuka. Haleluya. Umwe muri bo abonye akize agaruka ahimbaza Imana n'ijwi rirenga. Twese tuvuga ati umwe muri bo, umwe muri 10. Yikubita imbere y'ibirenge vyiwe aramushima, kandi uwo yari umusamariya. Yesu arabaza ati, ntibahumanutse bose uko ari 10? Ego. Abandi 9 bari hehe? Nta bandi babonetse ngo bagaruke guhimbaza Imana atari uyu munyamahanga? Ego. Kandi aramubarira ati, va hasi ugende, ukwizera kwawe kuragukijije. Amen. Haleluya. Na ku musi w'Imana nariko ndabereka ko uburyo bwo kubana n'igitangaza no kuba mu mashimwe, kuba mu mashimwe ushima Imana. Iyo umuntu yakira igitangaza hama inyuma y'igitangaza ntakurikira amashimwe, hacakurikira ubwibone. Praise God. Kimwe mu bintu bimara ubushobozi ubwibone, ikintu kimara ubushobozi, nibaza ko ubwibone n'iryo jambo cyangwa kwishima, ikintu kimara ubushobozi ubwibone cyangwa kwishima no gushima Imana. Amen. Iyi nkuru twarayivuze ko ku munsi w'Imana bari abanyamibembe 10 bafise icyago c'imibembe. Hama bumva umwami Yesu ariko araza agiye guca hafi yaho bari. Hama bumvise ahageze ntibamwegereye, bavugiye a distance. Narabasiguriye igituma, ni kubera itegeko ryari rihari ko umunyamibembe atakwiye kuja mu bantu.
hama baca barasemera n'ijwi rirenga avuga ati Yesu tugira imbabazi. Yesu aca arabagira imbabazi, mugabo aca ababwira ngo genda mwiyereke abaherezi. Parfois baca bagenda kwiyereka abaherezi. Nta gitangaza cyari bwabi gushika ngaho, mugabo biciye mu kwizera baca bumva bagenda kwiyereka abaherezi. Bitubwira ngo baca bafata inzira bagenda, bashitse kure Bibiliya ivuga ngo bagiye kuraba gutya basanga bakira igitangaza, ya mibembe yabo yaheze. Cyenda muri bo baca bagira icyumviro cyavuga ati okay, Imana ishimwe turakize, reka tugende kubwira abiwacu, tugende dusubire mu gisagara twari twakumbuye. Baca baragenda, mugabo umwe aca ariyumvira ati no, imbere yuko njya gutanga iyi nkuru, imbere yuko ndanezererwa n'igitangaza cyanje, reka mbanze ngende gushimira uwankijije. Aca arasubira inyuma aja kuraba umwami Yesu, amushikiriye birivuga ngo yikubita ku birenge vyiwe. Igisi nashimye kwijako, mugabo hariho faso yo gushima. Ntibashima uko ariko kose, bashima mu guca bugufi. Praise God. Guca bugufi rero sima kupfukame nawe yapfukamye, mugabo ni attitude y'umutima umuntu azana igihe aje gushima. Haba gushima Imana, haba gushimira umuntu kandi akakugirira neza. Hariho iyi dimension yo guca bugufi utegezwa kwiga, hariho uburyo batanga amashimwe. Uyu mugabo rero yarabishize, ntiyashika abwira Yesu ati merci beaucoup wakoze kungira neza, okay tuzosubira. Ugacarashika bivuga ngo yikubita imbere y'ibirenge vyiwe, hama ahimbaza Imana, hama aramushimira. Now bari Imana nariko nderekana ko Yesu ntiyashimye abacenda, yashimye uyu umwe yagarutse gushima. Vyumvikana ngo igihe cyose umuntu yakiriye igitangaza, yakiriye inyishu y'ivyo asengeye, hama akagaruka gushima Imana, Imana iramushima. Amen. Mu rundi ruhande, igihe umuntu yakiriye igitangaza hama ntagaruke gushima Imana, Yesu agumabaza ati mbega n'uyu wenyene, mbega abandi ntibakize, mbega uwundi ntiyakira igitangaza, mbega nta wundi umuryango wugurukiye, mbega nta wundi nta kindi gitangaza cyabaye, nta wundi muntu yakiriye inyishu yiwe. Byumvikana ngo igihe cyose umwami Yesu ari ngaho ararindiriye amashimwe y'abantu yagiriye neza. Ati pasi, kubera iki ari ngombwa ko umuntu ashima Imana? Icyambere birahesha Imana icyubahiro n'ivyo, mugabo we biragukingira igihe ibintu atari wowe wabikoze, hama nturokonese wabikoze, umushaho wawe ukubwira ko ari wowe wavyikoreye. Igihe umushaho wawe gukominise ko ari wowe ukomeye, ari wavyikoreye, haca havyuka ubwibone mu mutima wawe. Havyuse ubwibone, urisika no gutakaza ico gitangaza cyawe. Praise God. Nose mu ico gitangaza mbere birivuga ngo ubwiye ahantu Imana ishobora kukuresista kubijyanye no gutera imbere kwawe. Nico gituma umugenzo wo guca bugufi mu mutima ukaza gushima Imana ni ikintu gikomeye cyane. Mbere gushima Imana ni imwe mu masinya akomeye cyane y'umuntu aciye bugufi. Umuntu adaciye bugufi ntashobora gushima Imana kuko yumva yarabibereye, yumva umenga nije nabikoze, naje na participation, naje na hari ibintu je nagize. Ravyumva rero ageze ahantu akumva ico kintu, ubwo nyine proud iravyuka mu mutima wiwe. Ivyuse mu mutima wiwe abagiye ahantu habi cyane, kwavasa mu buzima bizomugora. Rero uno munsi nagomba mpere ngaha kugira ndababwire ko mu gutanga ishimwe barensista. Praise God. Mu kuronka platform yo gutanga ishimwe harajemo akantu ko kwensista, harajemo akantu kwensista no kugobera, harajemo akantu ko guforce imiryango nyene. Ifo ko ndonga platform yo gushima ukensista. Amen. Alors urabona uyu munyamibembe kamera ikigwa cyane ngaha, umunyamibembe Yesu yarabwiye ati genda mwiyereka abaherezi. Sinzi ahantu muherezi yarari, baca barafata inzira baragenda, hama bageze ahantu kanaka babona igitangaza kirabaye, barakize. Bakize aca ari apene
yo kugaruka. Amen. Arafata uwundi mwanya wo kuza aza kurondera iyo Yesu ari. Sirema ko Yesu atagumye ahagaze aho yababwiriye igitangaza kikabera. Birashoboka Yesu yari kunze ariko arabandanya ariko aragenda, ntiyagumye ahagaze ngaho kuko biritubwira ngo yari kunze ariko arahita, yafisiye ariko aragenda. Mugabo amaze kwagira igitangaza aravuga ati no, maze kwagira igitangaza aza kuba ari hose ndamusangayo kugira ndamubwire mesa, ndamusangayo kugira ndamushimire. Arafata ariha icyo gikorwa, arava iyo yarageze, hamaraza kumbure bagiye arabarikiriza ati mumenye Yesu aciye hehe, mumenye Yesu ageze hehe, mumenye Yesu ari hehe. Arateba aramushikira, hama yikubita imbere y'ibirenge vyiwe, aramubwira ati mbabarira. Ndabibutsa ikindi kintu akabiri, mwibuke ko gushikira Yesu ni cyari kintu cyoroshe. Icambere Yesu yagendana n'abantu benshi, hama yarafise na protokole nini cyane y'abigishwa biwe. Protokole y'abantu bashika 12. Ntiwashobora gupfa kwegera Yesu abigishwa bataguhaye uruhusha. Amen. Byumvikana ngo aravuye yari arashitse ngaho, kumbura bagije Petero cyangwa yindi ntumwa ati eske noronka access yo gushikira umwami Yesu nkamushimira. Hama arateba aronka iyo access, hama arashikira umwami Yesu, hama aramubwira ati burya nakira igitangaza nayinje kugushimira. Ashizemo umwanya, ashizemo inguvu, ashizemo igisabo kugira ati bash aronka umwanya ingera ashimira Yesu. Bano Imana nakunda babwire ko ari umuntu yakugiriye neza, ari Imana yakugiriye ubuntu kugira ngo uronke umwanya wo gushimwa. Ntigikwiye kuba ari ikintu wingingirwa, gikwiye kuba ari ikintu wewe ushiramo n'ingufu zose kugira urabe ko uronka kajyo kugushima Imana. Haleluya. Gikwiye kuba ari ikintu ushiramo n'ingufu, uforsa n'ibigango kugira urabe ko uronka platform yingene wovuga ivyo Imana yagukoreye. Amen. Haleluya. Uburyo bwo gushima Imana ni bubiri. Hari uburyo bubiri bwo gushima Imana. Uburyo bwa mbere ni igihe Imana irakoreye igitangaza, hama ciyenza mu cyumba canje, ndadugije ibiganza, ndashimiye Imana, ndahimbaje izina ryayo, ndayibwiye ati Imana wakoze, nishimwe ryiza. Canke ndaje nje mu ngoro y'Imana ngiza nyishimwe. Ngashobora mbere no gutegura ishikanwa gishimwe, hama nkaza imbere y'Imana, hama nkabwira Imana ati Imana wakoze kubw'ujya muryango wanyugururiye, wakoze kubw'akajya kazi, wakoze kuri iki canke kiriya, hama gashimira Imana. Biracari mu buryo umwe bwa wewe n'Imana muri babiri. Biracari mu buryo bumwe ni wewe n'Imana. Ndashobora kuba nicaye ngaho canke wewe wicaye ngaho ugashima Imana atawundi azi ivyo uri kuragira. Mu mutima wawe gakubona utamba, kabona uhimbaza, kabona mbere no kurirurira, uri kuraheza ishima Imana atawundi muntu azi ikintu nakimurimo. Ni buryo bumwe bwo gushima Imana kandi ni bwiza. Mugabo ubu buryo bwo gushima Imana abantu bose barabugira, mugana gomba twebwe tuje kurundi rugezo rwo gushima Imana. Amen. Aha nuwari we wese yobigira, nta gitangaza ngaha kirimwo, ushobora kubigira hari hose ukabigira. Mugabo hari urundi rugezo rwo hejuru rwo gushima Imana. Nuko Dawidi avuga ngo menda bereke. Tujane hariya muri Zaburi 111 umurongo wa mbere gushika kwa kabiri. Haleluya. Nzoshimisha Uhoraho umutima wose wanje wose. Twese tuvuga ati nzoshimisha Uhoraho umutima wanje wose. Mu ikoraniro ry'abatunganye no mu ishengero ryabo. Azoshimira Uhoraho hehe? Bona Imana avuze ibintu bibiri, avuze icyambere igikorwa nzoshimira Uhoraho. Mugabo wewe cyavuga ngo nzoshimira Uhoraho mu ikoraniro ry'abatunganye. Praise God. Ndashaka gushima Uhoraho ndi jenyene, mbwa ndashaka gushima Uhoraho mu ikoraniro ry'abatunganye. Nkaza nkaronka platform, ngatora microphone, hama ngavuga ngo nagomba shimira Imana kuri ibi nibi Imana yangiriye. Ahashimiye Uhoraho mu ikoraniro ry'abatunganye. Praise God. Alors hari ikimazi, hariho n'ubushobozi bifise gushima Imana uri wenyene mu cyumba cyawe. Mugabo hariho n'ikimazi gikomeye cyane
cyo gushima Imana mu ikoraniro ry'abatunganye, aho abantu bose bumva ishimwe ryawe uhereza Imana, bumva intahe ushimira izina rya Yesu. Praise God. Mbega bitandukaniye hehe? Iki gitangazo wakiri uri wenyene ugashima Imana uri wenyene biherana na wewe n'Imana. Mbega iki gitangazo wakiri uri wenyene hamuka kizana ukagishimira Imana imbere y'ikoraniro ry'abatunganye, ntibiheranye na wewe wenyene. Ico gitangaza amatwi y'abantu bose bacumvise, icambere urabafashije, bagiye bizeye ko nabo nyene ukuboko kw'Imana ko batabara, baratewe intege. Hama icya kabiri uhesheje Imana icubahiro muri abo bantu. Praise God. Ari murashaka kweza tupasa nona ko kandi Imana iragashaka. Imana iragashaka cyane. Irakeneye nose makwari wowe umenya ko ikomeye, mbwa irakeneye na mugenzi wawe ko amenya ko ikomeye. Imana irakeneye apana ko ari we gusa uyishima, mbwa irakeneye ko provoka na mugenzi wawe kuyishima. Amen. Birivuga kuri Yohana na Petero igihe ngo bariko baraduga bagenda mu rusengero, hari ikirema baragisengera kirakira, hama ngo baca binjira naco mu rusengero gitazira gihimbaza Imana, ngo abantu babibonye baca bahimbaza Imana. Ishimwe ryawe urashobora kudesida ko riherana na wewe n'Imana, mugabo urashobora kugiragura ishimwe ryawe rigatera intege abandi, ariko kandi ishimwe ryawe rikana kwegera abantu gutinya no kubaha Imana no kubona ubukuru bwayo. Alors objectif bani Imana ndabwiye ko inyuma y'igitangaza cyawe Imana hafite umugambi munini. Hari abantu bibaza ngo Imana mbega haga Imana kubera igikora ibitangaza mu buzima bw'abantu, kubera Imana itanga inyishu mu buzima bw'abantu, wibaza gusa ko ibigomba kugira neza wewe. No, ngo ndakwereke hari ibintu bibiri bituma Imana ikora ibitangaza mu buzima bw'abantu. Icambere, haleluya, soma muri Yohana 16:23 ushaka kuri 24. Kuri uwo munsi nta na kimwe muzombaza. Ego. Nukuri ndababwire, ntihagira ico musaba data cose azokibaha mu izina ryanje. Haleluya. Ngo nimwagira ico musaba data azogira iki? Zamuranyishura. Azogira iki? Azokibaha mu izina ryanje. Mari shimwe ibazo yo faveur. Bari Imana jewe vyarangohe yamwe mu madekuverte nagize nukumenya ko Imana ari data kandi icyo ndayisabye ishobora kukima. Haraciye imyaka je ntazi ko Imana ari papa, ndabizi ko Imana ari papa, mugabo nizera ko icyo ndayisabye ishobora kukima. Nizera ibyo jewe gusa nkomanze ko ishobora kuza, mugabo nizera ko icyo jewe nsabye data ashobora kukima. Data yarambaye ubasha nivyo ndashobora gutegeka ibintu kanaka bikaba, mugabo ndacyari umwana imbere ya data. Ndashobora kujya imbere ya data akubwira ati papa shaka iki, kandi papa kakima. Alors bivuze gutya, bivuze ngo icyo muzosaba data azokibaha mu izina rya Yesu. Umviriza, kubera iki data azokiduha mu izina rya Yesu? Umviriza akaruga gakurikira. Kugeza ubu ntaco mwasavye mu izina ryanje. Ngo kugeza ubu ntaco mwasavye mu izina ryanje. Musabe muzohabwa. Nyiganza mugenzi ati usabe wizeye uzohabwa. Sinzi ko no umuntu ngayizeye ati usabye urahabwa. Praise God. Urashaka kujya imbere ya papa biva ngo mumere nk'abana bato, ugeze imbere y'Imana umere nk'umwana muto. Hari watu tide y'abana ingyohera igihe cyose bashitse imbere y'umuvyeyi bafise ibyo bamusaba, bashaka kumubwira ati imikintu. Hashobora kuvuga ati pasa genda akuze, ndi umwana w'Imana akuze. Wone mwana wo kuri imbere y'ama situation, wo kuri imbere y'abantu, mbwa uzokwigera kuri imbere y'Imana. Wibaza ko imbere y'Imana wokura ku buryo utagifise ikintu na kimwe wosaba Imana. No. Praise God. Umviriza, yavuze Yesu ikintu cyamutangaje ngo yavuze ngo gushika umuntu arakimwe murasaba, ariko icyo mwosaba cyose no gikora. Musabe muzohabwa ngo umunezero wanyu wuzuzwe. Umviriza igituma, somera ku kantu, subiramo ku kantu. Musabe muzohabwa kugira ngo umunezero wanyu wuzuzwe. Akarabaya. Umviriza impamvu Imana itanga ingabire ku bantu bayo. Umviriza Imana igituma itanga inyishu ku bantu bayo. Umviriza Imana igituma yishura amasengesho y'abana bayo. Ngo kugira ngo umunezero wabo wuzuzwe.
imana mu rukundo rwayo irakeneye kubaho mu munezero. Irabizi icyo ari cyo kugendana umutwaro, irabizi icyo ari cyo kugendana amasengesho atishyuwe. Bibiri kivuga ngo igituma azobikora ni ukugira ngo umunezero wawe wuzuzwe. Kazatarabaya babwiye ko imana itagira inzigo, n'ibyishari. Imana niyo babara kubera urose bijya cyangwa biriya, ahubwo birivuga ngo data arashemagizwa nimwama kandi mukama cyane. Data arahabwa icyubahiro. Mu yandi majambo ni honere ya data ku bintu kanaka bikoreka mu buzima bwawe. Mbwa kubera iki data aperumeta ku bintu kanaka biba mu buzima bw'abantu? Icya mbere ngo ashaka umunezero wawe wuzuzwe. Finalma igihe turose ibintu kanaka, data yagomba kutunezereza nyene, yashaka kunezerwa. Nagomba kubwira information nziza, unezerewe Imana iraryoherwa.